Ni thaizing hika a tlang thiang a biakinn thiang chungah minung tlawmte le hi kan caan hmannak chungin online in a rak kan ngai i Pathian an thangṭhattu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Lo ka riahnak hi thlali bak si. Thlali chungah hin in zarhpini paoh te kha cu kan hong kai i hikan kan nupa tein hikan nan thawngṭha chim nan caan hmannak vialte hi cu khi TV channel khan in kan rak ngai i dihlak te ka theih dih ve ko. I caan hmuh ding kha kai ruahchan lo. I HBC hi Pathian nih thluachuah pek a duh rua. Lo riak pa te nan hon ka sawmmi he nan thluachuah hmuhnak ah si ko lai ti hi ka thinlung ah um ngaingai, ka lung ai lawm taktak. Thaizing hi Mission Sunday a si. Hi kan chimmi hi ke Pathian thawngṭha a si ko caah khan in lamhlat mission, lamnaih mission ti khi a um i cucaah cun in lamnaih mission ca deuh ah hin tuzing hi chim ding kha kai tinhmi a si. Cucaah cun ni thaizing caan i hi kan thawngṭha a rak thei a rak ngaitu Pathian bia a rak ngaitu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha hi kan hmaisa von chim tak ka duhmi si. Luka thawngṭha dal nga hika han in kan tlangtar a simi Luka thawngṭha dal nga caang li. Bia a chim dih in Simon cu a thawh i, Tithuhnak lei ah khin na lawng hi hei thawn deuh law, nangmah le na hawile nih khan nan sur khan nga kha chep hna u, tiah a ti. Simon nih cun, Bawipa, zan khuadei kan vorh ṭualmal ko nain zeihmanh kan tlai lo. Sihmanhsehlaw ti ko u na ti ahcun, Sur cu kan cheh rih ko lai, tiah an ti. Sur cu an vun cheh hna i nga cu tam tuk hringhran an tlaih hna caah an sur cu tleh dih hnek a zal. Rom cakuat dal riat. Rom cakuat dal riat caang khat in a tanglei. Atu cu Khrih Jesuh he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sualphawtnak a um ti lo. Zeicahtiah Khrih Jesuh he aa pehtlaimi nunnak a kan petu Thlarau phung nih cun sualnak le thihnak phung chung khan a kan luatter cang. Minung kan sining kha a der ruang i nawlbia nih a tuah khawh lomi kha Pathian nih a tuah. Minung kan sining chung i a ummi sualnak cu Pathian nih a Fapa a run thlahnak thawng khan sual a phawt cang. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thaizing caan ah hin hika han Pathian bia. Pathian bia hlan kan von chim hlan te ah khan in tunai i ka hmuh ka tonmi ka khuaruah a har pahmi hi ka lungre a thei pahmi thil tete kha hi nan sinah khan in hon chim tak hon langhter ka duhmi si. A pakhatnak cu coronavirus le tiphul kong te kha vun chim ta ka duh. April ni 29 ah khan lo i kan riahnak hmun tiah khan in kan fale nih khan in phone an run kan chawnh i zing hoi hniang tiphul kan fanu a chungah khan in coronavirus rungrul an hmu tiah khan in thawng an run kan thanh. Cucaah cun ti mu law hong tlung u. Zeicahtiah lam an phih sual a si ahcun nan tlun khawh lai lo cah tiah khan an ti. Kha a si ahcun kan ti kan i ser i kan fapa ngakchia pa bik he kan nupa fathum kan si. Kan i ser kan i ser i kan hong choi i khika Falam lampial kan phak ah khan in kei ah khan in palek he ṭuanvo ngei pawl he mino he khat ṭhup in an rak dir i kha khan a tlungkalmi kha check si cang. Cu ahcun Hakha ummi kan khuami pahnih kha khua khan an riak i mah cu an hong kai ve. Mah kha an hong kai ve kan vong dir i bia an von kan hal tikah cun in kha hna pahnih hna kha cu hika han quarantine ah ni 20 nikhat khum man an duh maw tiphul ah kir in ni 21 vong um dah nan duh nan duh i thim un ti ah quarantine khum cu si kho lai lo an ti tiphul ah an kir ni 21 um ding in tiphul ah an kir kannih kha nannih khoika nan ti kannih cu lo riakmi kan si lo in kan tlung kan ti lo riakmi nan si ahcun in lan ko tiah an kan ti ma khan in kan hong lan kan hong lan i inn kan vong phak bak te ah khan in kan inn sak ah pa sui nu khi a um i pa sui nu cu kan sin te ah khan in zeitin zeitin dah ka fale thawngpang he a si ti kha a rung kan hal kan i tawng lo a rung kan hal i mah ka kha a fale nih khan an hmuh a fale nih khan an hmuh i zeicahdah vak hlah leng hlah kan in ti lengmang na duh lo na vong leng i bia na duh tuk quarantine ah khan an in khumh ve cang lai na min cazin kha an ṭheh cang kha tiah a fale nih khan an rak ti mah kha tar kan ti cu a lungre va thei tuk rua Asiah kan tak zong ai tong ṭung lo. An tlung i mah cu ka vong biak hna pe a lang hla tein kan i chawnhmi si ko cu. An khumh ve hna lai maw an nih tah tiah khan ti. An khumh ve hna lai ta. Ti phul pen si cu ti kha si. A kha khan in kanmah lila kha a run kan chim cu pa sui nu nih cun kanmah lila kha a run kan chim i a na lungre thei hlah ka nu. Kannih cu tiphul zong ah zan khat hmanh kan riak bal lo. Thawngpang a ṭhat lo hin in lo ah kan i er i kan tlun kal pah lam ah kan pal pah lawnglawng mi si. Na lungre thei hlah tiah khan kan ti. Mah khan in a zan lei ah khan in eh mah khan in mah ni ah khan cun in zinghoi hniang kha khikai quarantine an khumhnak khan in ve ah sizung ah khan in an luhpi kha ve Facebook live in an thlahmi ka hmuh. Mah cucu ka khuaruahhar ngaite. Zawtnak hrik a ngeimi mizaw pakhat a si cangmi kha bawi bantukin maw, mang bantukin maw, asilole sualnak ngei mithat lainawng bantukin maw, zeiti khin dah an ruah hnga ka ti. Sizung mawṭaw mizaw phorhnak ma khan in sihpi nohpi hmaitli le hnulei zultu ma khan in u awtan suai i sizung ah an luhpi le an ṭum le an khumh kha ma kha live in ka von hmuh i ka khuaruahhar taktak si. Mizaw hi mifakmi hi kan bawmchan i kan domhtlaih awk maw a si maw, mual kan pho awk dah a si timi khi khua a ka ruahter ngai. Hi mah kha khan in mah ni ahcun tiphul i a ummi kha amah he ai pehtlaimi hna minung 47 mawṭaw in an vong lak hna i quarantine ah Hakha College ah khan an khumh hna. 47 vawleicung ah minung pakhat zawtnak hrik a ngeih ruangah khan in quarantine minung 47 voikhat khumh i khumh kha vawleicung ah um bal lomi ka si. Ka khuaruahhar taktak. Ma khan an i hnih thumnak ah khan an hon i chap ṭhan i sawm nga reng lo an si. Zinghoi hniang pakhat ruangah khan in sawm nga reng lo kha zawtnak hrik quarantine ah khumhmi an si. I cucu Pathian nih aa relrem lo tiah a ti si lai cu. Zinghoi Hniang zong cu sizung ah an chiah i ni 21. A thi kha an check ṭhan tikah khan in zawtnak hrik pakhat hmanh um lo. Kha khan in quarantine an khumhmi hna minung vialte an thi kha an check hna voi hnih tiang an check hna i ahohmanh zawtnak hrik an ngei lo. Kha an khumhmi hna lawng ma si tiah si hlah. A neh kha an von zul i Kalemi ui a riahnak le a tlunnak innchungkhar hna motor an hon i citṭimi hna thlantlang lei mi hna minung zeimawzat an check hna tikah khan ahohmanh zawtnak hrik a ngeimi an um lo. Ni 21 a tlin ahcun i an thlah dih ṭhan hna i thawngdai tein um. Cu chungah cun tiphul paohpaoh kha keimah zong ka mit ka au ngam sasai lo. Mi nih khin zei ti khin dak an kan hmuh i rul bantuk ral bantuk khe thinghmui hma ngei bantuk khin an kan hmuh rua ti khin ka ruat e. Kanmah zong leng kan chuak ngam lo. Mi zong nih khan midang zong nih khan an inn i va luh i va biak va chawnh ding kha an kan ngamh lo. Tiphul hoi hna cun in pakhat pa kha caw a veh cu hranhring he ramri kan si ma cu an caw an caw cu hranhring ram ah a va um rua cu caw a va veh i kha ramlak ah khan in hranhring panga ruk kha an vak ve. Mah cu tiphul chawveh pa an hmuh le cangka te kha an hnu le an i le te an tli ciammam i pakhat pa hna cu a ke ai chuih i bok lak in an ti. Khuaruahhar taktak. Ka khuaruahhar. E kannih kha Nabual i kilthang khe a kan leng pah lengmang cu. A kan leng pah lengmang kannih kha mah khakha kan hong tlunnak khan lo ah khan kan va riak ṭhan i kan fale sinah khan in a rak leng hna i mah khakha a rak len hna kha a ho dek a hmutu um. Mah kha amah kha Nabual a vong kir hlan a phak hlan ah khan in Nabual ah khan in tadin an von puh. Kha Kilthang Saihnem pa kha Biaklian pa te inn ah a leng. An inn chungah a lut. Cucaah cun khuachung ah rak lenter hlah, rak vahter hlah ti kha khan in tadin an von puh rua cu an khuapi te tlang an au i mah cucu kha coronavirus kan ṭih ning ka ralrinnak kan tuah ning mah hi tluk hin in virus phun tampi a ngeimi Satan hi ṭih u si law do u si law hrial u si law zeitluk in dah a ṭhat hnga ti hi ka thinlung ah a um ngaite. Mah cucu nihin ah hin mi vialte kan thinlung put, kan khuaruah ning, kan thil ti ning tete hi kan Khrihfa nun ram ah hin in Khrih thinlung chungah hin in zeidah a lawh hnga aw ti hi cucu khua a ka ruahter ngaite mi pakhat. A pahnihnak cu sipin le sakhung, sathahnak khung le vok, vok thattu pathum. Hi kan pupa Laimi lak kan pupa bia ah hin in zeidah um ti ahcun in ciliah le arbuah timi hi pupa bia kan ngei. Hi cucu zeidah si ti ahcun kannih Laimi cu sifak le rethei kan si. Zeihmanh tuah kan ngei lo. Chawva kawlnak zong kan ngei lo, tangka hmuhnak zong kan ngei lo. Cu ahcun in ciliah le arbuah timi cu vokte kha inntang cio te ah khan i thlah a si. Arte kha inntang te ah khan i thlah a si. Mah kha te kha an hong ṭhang i kan herh caan te ah khan in kan von zuar kan von thlai hna i cucu kan ciliah le kan arbuah ti kan cite kan mehhang kan rawl kan lungthuhreng kan buah cucu kan hmanmi khi a si. Hi uknak kha ai hon thlen tikah khan in zeitindah thil hong um ve ti ahcun nihin ah kan Hakha khua khan in sipin nih sakhung ti kha an phun i license an tuah. Cu license cu an va sawk i tangka tampi an va tun i an cawk hna i cuti cun in sakhung kha an tlaih. I cuti cun a hei kal ko ahohmanh nih khan in zei e tiah ti khi a si lo cut khat khawh a si lo zeicahtiah cunglei in kan cozah phung le lam kha zapi nih khan al khawh a si lo. I nihin ah hin zeidah a hung cang ṭhan cang kan ti ahcun in Hakha zawtnak hrik coronavirus ruangah khan in vokte le arte zuar khawh a si ti lo. Market zong nih cun an kan caw kho ti lo. Puai tuah zong um ti lo, arsa tha zong um ti lo, zeihmanh um ti lo. Vok kha an ṭhang lengmang, an ṭhang lengmang i rawl lawngte pek a si. Cu tikah cun in zeiti awk dah ṭha ti kha si i bawmh kha i hal cio i vok cu hei thah a si. Kan hnulei zarh ah khan in vok pakhat kan thah ve. Lo riahnak in ka hong tlung i cawn ning a ni ah khan si. Ka hong tlung i vok cu kan thah lai tiah kan ti. Ma khan in innpa sin khan in zeidah ra tiah cun kha nan vok thah dingmi he market nih an theih. An in bawh hna ti si. An in bawh hna i an in tlaih hna lai ti kha an kan ti. Ah cuti si ahcun ma cu ṭhat ṭung lai lo ka ti. Ma khan in tlawmpal ah khan kan vong um ah khan in kan innsak pa nih khan in ka upa biak pa voi hnih an ra cang ti. Voi hnih an ra cang i zeitin dah an tuah lai ti kha si. Ah cuti si ahcun in an ra lai an kan tlaih taktak lai i kan i si lai a ṭha lai lo tiah kan ti. Kan kai i market ah kha ka nau le thil sining nan theih dih ko cang i vok thah cu kan i tim ko tiah kan ti. Ziah kan upa hi a kan chimh hnga lo tlaih ma hauh lai tiah kan rak in ti ko an ti. Ma khan in phaisa kha thong 40 anmah nih cun kan hal lo. Keimah te nih ka pek hna. A ruang cu pek a si caah khan in ka pek. Hi cucaah cun khua ka hei ruah ve mi cu kanmah te nih rawl kan i pek, kanmah te nih kawm kan i kulh, kanmah te nih a keuh te kha kan i thlah. Market nih hlawhhlawh khat zong ai tel lo. An rawl darkeu khat zong ai tel lo. Sipin nih hlawh zong ai tel lo. Darkeu khat zong rawl ai tel lo. Mah ti khan khua karlak ah khan in hi ti thil kan ram chungah thil a ummi hi asia pitu lu vok zuatu vok ngeitu maw a palh maw asilole sakhung maw a palh maw asilole sipin maw a palh maw zeidah a si kan Khrihfa nun ram ah hin hi te hi zeidah a lawh ti hi ka thinlung ah khan in a ka ruahter ngai te. Bawi Jesuh Khrih nih hihi thil hi hmu sehlaw kan sinah hin atu ah hin bia ra chim sehlaw zeitindah bia a chim hnga ti hi ka thinlung ah khin a um ngai te. Cucu tunai kan thlihran i ka tonmi thil pahnih. Hi thil hi hi bantuk kan Khrihfa nun ram ah hin Bawi Jesuh Khrih nih hin in zeitindah bia a chim ve hnga? Zeitindah Pathian nih hin a ruah ning a si hnga ti hi cucu te cu khi biahmaiṭhi ah khan in khi keimah nih ka tonmi te kha ka hon in cheuh chinmi hna kha a si. Cathiang kan relmi ah khan in kan vong lut lai i Nithaizing ah Cathiang kan relmi hi Luka thawngṭha dal 5 caang 4 a si. Cucu tithuhnak lei ah khan nan lawng hi hei thawn deuh law nan sur khan nga chep hna u timi hi a si. Khatlei ah Johan thawngṭha dal 20 le dal khat caang ruk ah khan in a timi cu nan sur kha nan lawng orhlei kam ah khan in vun chep u law tlawmpal cu nan tlaih hmanh maw ti kha hika han in hmun hnih ah khan in kan hmuhmi a si. Hika hin in kan Baibal kha von zoh ta ka duhmi cu zei a si ti cun kan Bawipa Jesuh Khrih kha vailam ah an khenh i vailam thing cungah a nunnak kha a liam. Cu tikah cun in a zultu hna ngatlai pawl hna kha si hna kaw Kan Bawipa Jesuh Khrih kha vailam ah a thi cang caah annih kha zeihmanh tuah awk an ngei ti lo. Zeihmanh tuah awk an ngei ti lo. Ziah rianṭuan kan hau cang ṭung. Siahcun kan ṭuan kel a simi nga kha tah kan tlaih ṭhan ko lai ti i sur le lawng an i lak i Galilee rili cungah khan in an kal kha si. Cu ahcun Peter nih khan in a hei hruai hna i a zultu hna Peter le a hawi hna kha cuka i an lawng he cun in zan khuadei te kha nga cu an va vorh i sihmanhsehlaw nga pakhat hmanh an tlai lo. Nga pakhat hmanh an tlai lo. Zinglei van ang cat khuaceu ah khin an sinah Jesuh kha a lang. Ai phuang amah te. Vailam ah an khenh a thi cang, a pumsa cu a thi cang. Kha an ngatlaihnak hmun ah khan in a va i phuangmi a va i langhmi cu Khrih Jesuh thlarau pum kha a si cang. Thlarau pum kha a si cang. Cucaah cun tlangval hna nan tlai lo maw? Zan khuadei kan vorh ṭuanmah le pakhat hmanh kan tlai lo. A si ahcun Luka thawngṭha nih cun in tithuhnak lei kap ah khan nan lawng kha hei thawn u law nan sur kha nga chep hna u ti si. Johan thawngṭha nih cun in nan sur khan in nan lawng orhlei kam te kha von chep hmanh u law tlawmpal cu zeimawzat cu nan tlaih hmanh maw ti kha si. Hika zawn te hin von langhter ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun kha ngatlai hna sinah khan in an lung a dong an van a sang cang zulh awk an ngei ti lo an nunnak ca rianṭuan a herh cang caah khan in nga an tlaihnak hmun ah khan an kal ṭhan tikah an lo hma an rianṭuannak hmun ah khan in an sinah ai vailang ṭhan i ai phuang ṭhanmi cu Khrih thlarau kha si. Khrih thlarau kha a si. Cucaah cun cu Khrih thlarau nih cun in nan lawng orhlei kap ah khan in nan sur kha chep u a ti. Tithuhnak ka khan in nan sur kha chep u law nga nan tlaih ko lai ti kha. Cucu thlarau Khrih thlarau nih cun a chim a phuan hna caah khan kha thlarau bia kha an thinlung chungah an nunnak chungah khan in a vong luh tikah cun alhnialnak pakhat hihi bia hi hi bia hi a mal a dang te a phun a dang keu a aw thang hi phun dang te a si ti kha Zeicahtiah zan khuadei an vor i pakhat hmanh an tlai lo. Cuka zawn zong cu tithuhnak zong cu an vorh len ko lai cu, an cheh len ko lai cu, an tlai lo. Sihmanhsehlaw thlarau bia a si caah khan thlarau bia ning te cun in an sur kha an von vorh i nga tam tuk an tlaih ti kha hi kan kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun tuzing caan ah hin hika chungah hin thil pathum ruah ka duhmi cu sur kha si. Ngatlai nih ngatlaihnak ding caah an hmanmi cu sur a si. Sur kha an vor i sur cun nga tampi an tlaih i cucu khi an rianṭuannak i an hriamhar an thilri cucu ngatlaih i ai paw ai cawmmi hna nih cun cucu si. Nihin ah hin Jesuh nih hin kan sinah hin bia hong chim seh law lothlo pa sinah khan in khaka zawn te kha na tuhmui te kha a hei ti ko hnga ti khi ka ruat hmasa. Na tuhmui te kha na orhlei kam ah khan in hei tu tuah tiah hei ti ko rua hnga ti khi ka ruat cang. Zungkai mi hna sinah khan in zung rianṭuan mi hna cu na bawlpen te kho ti thuhnak lei kap ah khan in na orhlei kam te khan in hei thai law a ti men hnga ti hi ka ruat ko cu. Cucaah cun in nihin ah hin in ruahṭi ding ka duhmi cu hika kan cathiang chung i ngatlai hna nih an hmanmi sur hi nihin nangmah le keimah nih cun in kan pawcawmnak ding ca kan nun khuasaknak ding ca kan hmanmi hriam le haar vialte hna hi hika zawn ah hin in a kan hmuhsakmi a kan chimh duhmi a si ko ti kha cucu a pakhatnak ah khan in von langhter ka duhmi a si. Cu kan nunnak, kan khuasaknak le kan rianṭuannak i kan hmanmi thilri vialte hi Thiang Thlarau nih Bawipa nih orhlei kap ah hmang u, a thuhnak lei kap ah hmang u ti kha ni thaizing ah hin a kan fialmi a si ti kha von langhter ka duh. A pahnihnak cu nan lawng orhlei kam timi le tithuhnak timi hi a si. Tithuhnak kan timi cu hika ah hin in kannih Laitlang hna cu tiva a tlawm ngai i nga hi tiva chungah an um tawn si kaw tiva a thuhnak bik cemte tili a thuhnak bik cemte a um tawnmi hi nga ṭha ṭha nga ngan ngan hi an si. Nga lungfim deuh khi an si. Tikam i a ummi, a potnak i a ummi hi cu nga vaivuan, nga sawhsawh deuh khi an si tawn ko. Hi cucaah cun in a tha a ṭhawng i nga ṭha tlai ko ning ti a duhmi nih cun in tili a thuhnak bik chungah khan in an lut i an pil i nga ṭha kha an tlaih tawn. Hi cucaah cun hika zawn ah hin in ti thuhnak tiah kan cathiang nih a timi hi hmunhma a si. Nga ṭha umnak, nga umnak hmunhma te kha a si. Cucaah hika hin in kannih sinah hin in kanmah lakah hin von ruah ka duhmi cu ti thuhnak lei tiah a timi hi Pathian lohma a si. Kan rianṭuannak kan lo hmun cio khi si. Kan dawr inn cio khi si ko. Kan zungkainak khi si ko. Kan company pi khi si ko. Kan khuasaknak kan nunnak ding ca hmunhma kan va khuarmi le thil kan va tuahmi khi cucu ngatlai hna nih an va tlonlennak le an nunnak an va kawlnak kha kha bantuk kha a si. Cucaah cun in hika kan Cathiang nih tithuhnak lei kap ah khin a ti tikah hin Cathiang nih a chim duhmi a si lai ti keimah nih ka ruahmi cu Pathian lohma Pathian amah Pathian lohma kha a chim duhmi si ko ti kha ka ruah. Cucaah cun minung hi nifatin te rianṭuanmi le nifatin te a cawlcangmi kan si i voi tampi cu kan rianṭuannak hmunhma thil le ri hna hi kanmah ta kanmah ta kan ruah. Kanmah ta kan ruah. Cucaah cun kanmah ta kan ruah caah khan in kan thilri kan haihon hna zong cu kanmah duhning paoh khan in kan hman cang. Kan duh ah or ah kan hman, kan duh ah ke ah kan hman. Hmun le hma kan ngeihmi zong kha kan duh paoh in kan tuah, kan duh paoh in kan sawksam. Hi cucaah cun in kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin in tithuhnak lei kap ah tiah a ti tikah hin amah Pathian lo hma, amah Khrih thinlung kha hi ka han in a chim duhmi si ko ti kha cucu hun langhter kha ka duh. A pathumnak cu khatikhan in tithuhnak lei kap ah khan an lawng kha an hei thawn i sur kha an vorh tikah khan nga tam tuk hringhran an tlaih. Nga tam tuk hringhran an tlaih. Zei ruangah dah zan khuadei an vorh ṭualmal ko nain an tlaih ṭung lo i Khrih nih hika te hen chep u law vorh u law nga nan tlaih hmanh maw tiah a ti tikah an von cheh i tam tuk an tlaihnak cu Pathian lohma chungah khan an sur kha an vorh caah khan kha Pathian lohma ah rak ummi cu zeidah a si tiah cun Pathian thlarau kha si. A thiang thlarau kha si. Cucaah cun ngatlai hna nih khan in Simon le a hawile hna nih khan in Bawi Jesuh Khrih nih a ti bantuk te hna khan in amah bia chungah amah lohma chungah an sur kha an von vorh tikah cun in sur i an von taihmi cu pumsa hoih cun in minung min hmuh ahcun nga a si. Sihmanhsehlaw thlarau ahcun in nunnak ahcun in thiang thlarau kha si. Jesuh Khrih kha a si cu. Jesuh Khrih kha a si. Cucaah cun in ka hei langhter duhmi, ka hei chim duhmi cu zeidah a si tiah cun nifatin te kan cawlcang, kan nun, kan khuasaknak, kan lo hmunhma hi Pathian lo hmun a si. Pathian hmunhma a si. Pathian tikhor a si ti kha hngal kho si lo. Kan hriamhar le kan thilri le kan haihon kan zeizong vialte hi cu Pathian lohma kan dirnak ding ca kan rianṭuannak thilri hna le hriam le har an si ti kha hngal lo si lo. Cu ahcun in thlarau kha ngeih lo in um khawh si lo. Thlarau kha tlaih lo in um khawh si lo. Zeiruangah kan ti si ahcun Pathian nih hin minung hi ka thiang thlarau hi minung nih hin i tlaih hna seh law an chungah hin in ka thiang thlarau hi nung seh law cu thiang thlarau cu an chungah a nun ahcun in cu thiang thlarau nih cun in a cawlcang lai i Cu ahcun in an nun hi Pathian pennak, Pathian duhnak nun a chuak ko la ti hi Pathian duhnak a si. Cucaah cun in Pathian nih hin in zeitik dah ka minung hna nih hin in ka thiang thlarau hi an i tlaih lai ti kha ready in a um zungzal. Ready in a um zungzal. Cucaah cun a zultu hna he an i ṭhen, vailam cungah a nunnak a liam, minung nih cun in a dih cang, ruah awk um ti lo cu. Sihmanhsehlaw a zultu hna nih khan in Khrih thlarau kha an ngeih khawh nakhnga ding ca, an tlaih khawh nakhnga ding ca, Survorhnak ah ngatlaihnak ah an lo hma ah khan in Jesuh Khrih amah pumpak kha a kal i a Thiang Thlarau kha a va kal i amah kha vai phuang i amah te kha nan sinah hin in ka um ko hi ka tlai peng u ka thlah hlah u ti kha Khrih Jesuh bia a si. Ka tlai u ka thlah hlah u ti kha Khrih Jesuh nih a chimmi kha a si. Cucaah cun zei thil kan tuah zongah hin khoika hmun kan phak zongah hin zei khua kan tuaktan i kan ruah zongah hin Khrih he ai pehtlai in kan ruahmi kan tuahmi Pathian lohma kan dir a si ahcun a Thiang Thlarau nih khan in a kan umpi zungzal i Thiang Thlarau in kan khat zungzal i cu Thiang Thlarau in a khatmi hna cu Thlarau tu nih khan in lam a hruai ti kha cucu kan Cathiang umtuning a si. Cucaah cun Rom a ngan pariat caang khat caang thum chung i kan relmi kha Atu cu Khrih Jesuh he pehtlai in a nungmi hna caah cun sualphawtnak a um ti lo. Zeicahtiah Khrih Jesuh he aa pehtlaimi nunnak a kan petu Thlarau phung nih cun sualnak le thihnak phung chung khan a kan luatter cang. Minung kan sining a der ruang i nawlbia nih a tuah khawh lomi kha Pathian nih a tuah. Hallelujah. Pathian min thangṭhat um ko seh. Khrihfa ram kan ti. Khrih minung tiah kan i ti nain nihin ah hin in kan nunnak ah hin Khrih thlarau a um taktak maw um taktak Kan khua le kan ram kan miphun lakah hin in Khrih thlarau a leng maw le? Kan rianṭuannak kan lohma le kan thil timi kan hmanmi thil riri le hai hon zeizong ah hin in Khrih thlarau um ma um lo. Cucu nihin ah hin kan i check lengmang ding a hau. Kan i tuak lengmang ding a hau. Kan Cathiang nih hin in Khrih a zummi hna cu Khrih a zummi hna cu an chungah Khrih a um cang caah a nun cang caah hin Khrih nih khan in an herhmi le an duhmi vialte kha a tuahpiak ko hna tlam a tlinter ko. Cucaah cun in khua kan khan lai kan rel tikah hin kanmah pumpak duhnak kan minung sining duhnak in khuakhan lairel mi le a rianṭuan mi he hlawh a tling kho bal. Hlawh a tling kho lo. Sihmanhsehlaw kan khuakhan lairelnak le kan rianṭuannak ah hin Khrih kha fek tein kan i tlaih i Kan nunnak a thuhnak Khrih Jesuh nunnak Khrih lungthin chungah khan cucu kan lohma kha kan chiah, kan thilri le kan haihon hna kha kan hman. Cuti cun in Khrih thlarau kha kan i tlaih peng a si ahcun kannih cu Khrih minung kan si lai. A dawtmi kan si lai. Thluachuah a pekmi kan si lai. Cucaah ni thaizing caan ah hin kan dihlak kan dihlak in Khrih nunnak a thunak bik chungah hin in kan thinlung, kan rianṭuannak le kan cawlcanghnak, kan hmun le kan hma kan zeizong vialte hi chep hna u si ti kha thaizing ah hin in a thar in thazaang lak ṭi ding ka duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen.